Ketahui olehmu bahwa sungguh dunia cepat rusak, lagi yang dekat berlalu. Cepat gadôh, lagi apa ini, qaribah inqida, makna jih sari'atul fana. Fana secara cepat, tanqadi qariban, secara dekat. Siat ka gadôh, siat ka gadôh. Sebentar saja sudah hilang, cepat gadôh, sabon. Dunia nyoe cepat gadôh, dekat berlalu, hampir berlalu, sekejap berlalu. Siat ka gadôh, cepat that fana. Ta'idu bil baqa summa takhlufu bil wafa. Ia janji lé dunia akan keu ureuëng cinta jih bil baqa, dengan seolah-olah jih sabe-sabe na, kemudian diingkari fil wafa, pada menunaikan perjanjian. Jadi nyang lahé ureuëng udeb lam donya sang-sang kekal sabe donya. Sehingga jimita nyoe, jimita jih, umban nyoe ka siat ka habéh. Ka peukeumah. Ta'idu muhibbin, bah. Ta'idu muhibbiha bil baqa. Artinya tumannihim bi annahum yabquna fiha. Jadi jipeugét sifeuet droe supaya manusia rencana beutreb udeb lam donya. Ipeugét sifeuet droe nyang mana? Tumannihim, ipeucita-cita akan mereka itu manusia dengan bahwa manusia lama hidup dalam dunia. Summa takhlufu bil wafa, kemudian ka hana itunaikan. Watée siat ka jipeugadôh. Nyoe keuh nyang haba Saidina Ali, wa wa'duha khulifa. Janji donya di munafék, di donya munafék. Janji donya khulifa, dimenyalahi. Hana teupati janji. Tanzuru ilaiha, gata perhatikan kepada dunia, fataraha, maka gata kalon yakni dunia, sakinatan mustaqiran, tenang tetap sang. Udeb donya lagée nyoe sabe-sabe lagée nyoe. Meunoe tenang that, aman, nyaman di dunia tetap. Wa hiya, padahal dia nyoe sairatun sairan anifan, berjalan ianya dunia akan perjalanan syadid. Anif makna jih syadidan. Perjalanan yang bersangatan. Padahal tajam that ijak. Tajam that ji. Ha, geujak ureuëng beungéh. Wa murtahilatan irtihalan sari'an, dan berangkat akan sebagai berangkat yang nya deuh takalon jiplueng donya sang tajam jih puta, ngai puta ban. Ngai puta ban moto watée tajam jiplueng. Ha, tak eu, tak eu. Murtahilan, irtihalan sari'an, sairan sari'an. Ya, nyoe deuh takalon. Tapi nyang tak eu, nyang taperhatikan jih tidang. Padahai ijak. Nyan sifeuet donya. Walakin nadhiru ilaiha, walakin nadhira ilaiha, dan tetapi ureuëng nyang kalon kepada dunia, qad la yahissa, sungguh hana dirasa. Biharakatiha, kadang-kadang hana dirasa dengan bergeraknya dunia. Fayatma'inna ilaiha, fayatma'innu ilaiha, maka tenang ianya kepadanya dunia. Jadi memang hana terasa tajam that iplueng. Jadi meuteunang tu lagée lam pesawat, nah. Pesawat ku tajam iplueng, padahai ka terasa meuteunang. Jadi tanyoe punya jinoe bandingan ngon tanyoe duek lam pesawat. Di udara hana gét, na meuri iplueng. Nah. Watée udara ka brok, baru duek nyan ka meuri iplueng kan. Ka meuri, ka meuri tu. Gila ada ureuëng, dia peugah, ilong, watée pesawat ilong, watée gerak-gerak udara nyan, hana ya ilong. Pakon? Sabab meuri na ijak. Watée ka hana gerak udara, teunang that hana iplueng lé pesawat. Hana ka watée-watée. Nyan ureuëng nyang pikeran nyan. Teunang pikir pesawat ka watée-watée. Hana meuri lé, ya. Betul, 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 ya, indah dulu. Jadi lah, jadi hana terasa iplueng, tinggal that iplueng. Tapi bak pendengar hana terasa. Fayatma'inna, maka tenang, tenang, hana peugah, hana iplueng. Wa innama yahissa inda inqidaiha, tatupeue watée ka troh. Dan nyang saya rasa watée ka troh lom, watée ka maté, dia teupeue tak geukap, tajam geuplueng nyan. Ka troh keudeh. Nya, cuma perbandingan Imam Ghazali nyan sifeuet dunia. Amsilah jih nyoe, wa misaluha dhillu. Ha, na peugah pesawat. Awak ureueng masa nyan kadang hana lé meurasa ék pesawat kan. Contoh nyoe nyang ramé that ureueng kalon. Perumpamaan jih, nyang keujeuet, bayan sifat dunia bil amsilah. Itu sifat dunia dengan amsilah nyang takalon sehari-hari nyoe. Perbandingan dia adalah bayang-bayang. Maka bahwa sungguhnya bayang-bayang bergerak, ianya bayang lagi yang tetap. Nyang bayang-bayang nyan meugerak, tapi takalon teu tetap. Nyan dikheun mutaharrikun musakinun. Jadi nyoe ka meurumpok peue kheun? Diddan, ha? Bayang-bayang ijtima diddan. Nyoe ka meugerak hana tetap, nyoe ka tetap hana meugerak. Nyan meunyoe saboh pandangan, meunyoe saboh pandang. Memang geukiblah itu. Pakon meunyoe arti nyan mutaharrikun sakinun nyan ka kon. Pakon ka berwasaf dengan wasaf yang bertentang, hana mungkin. Ka geujeulaih treuk. Ha, geujeulaih treuk. Mutaharrikun fil hakikat, sakinun fil zahir. Bergerak pada hakikat, tetap bak takalon. Takalon bayang keunong. Padahai ijak di tuju ke. Watèe ka ét panyang ujong-ujong ke. Inoe rot tunong, inoe rot barat. Bayang kon ijak. Ha, biasa ka trok tajak uroe tu. Nyan ka panyang yulong keudeh. Jadi ijak pada hakikat, tetapi pada kalon panyang. Jadi, mungkin lé peugah inan, mutasifun bi sifataini mutadaddaini bi i'tibarin mutakhalifain. Ya, i'tibar ini mutakhalifaini dengan i'tibar yang berlainan. I'tibar hakikat jijak, i'tibar deuh takalon teunang. La tudraku harakatuhu bil basari zahir, nyang mana sakinun fi zahir, hana didapatkan, hana diidrakkan, hana dinampakkan akan bergeraknya bayang-bayang dengan mata yang zahir, tetapi dengan basirah batinah, dengan pengetahuan, dengan ilmu yang batin. Tateupeue nyang bayang nyan meutamah jilom, dalam mata uroe ijak keudeh, tamah keudeh. Meunyoe dari timu mata uroe u barat, nyan berarti bayang nyan ék dari laju. Nyoe ilmu na ilmu tu tateupeue, pi mana ilmu tu hana didekah. Dan manakala dicikatkan akan dunia di sisi Hasan Basri, kata tapeugah masalah dunia keu Hasan Basri, geumelagu laju, ni Syekh geumelagu, rahimahullah. Tak teukat donya nyang tadi geumelagu lah. Geumelagu di peue kheun. Nyan saja bernasyid ianya, bernasyid, nasyid, nasyid. Dunia adalah ahlamun naumin. Mimpi di dalam tidur. Artinya ka ahlami naumin. Au ka dhillin zailin, ataupun lagèe bayang yang hilang. Innal labiba, bahwa sungguh orang cerdik, bimisliha, dengan misilnya dunia, la yukhda'u, tidak dapat ditipu, ditipukan. Nyoe ureueng phom, nyan hana peue jak tipèe keu donya. Hana galak keu donya. Nyan Hasan Basri.